Kulli salah. Pertamanya baca ayat kursi setiap lepas solat fardunya. Al-thani Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri 100 marrah kulla yawm. Yang keduanya baca Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri 1 kali setiap harinya. Wal-thalith kathratus salat ala nabi bi ayyi siyaghatin kanat. Yang ketiganya membanyakkan selawat dengan apa sirah yang kita tahu saja pun. Wal yastahdhiru 'inda dzikr at-ta'zim wal haibah. Dan ketika kita mensebut, menzikir, kita mengenung di dalam hati kita dengan kemuliaan yang besarnya. As-salat ala nabi bil ta'zimi wal mahabbah wal syauq. Kita menselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan hati kita dengan mulia dan dengan rindu kepada beliaunya. Wa ajaznahum fi dhalik. Dan Habib ijazah kepada kita semua, kata qabilna ijazah. Qabilna ijazah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.